life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Ayan. Yes. Uy. Timong. 1, 2. Jag lang. Jag. Ayoko. Bilis. Jag na. Dito tayo mag-picture tayo, oh. Dito. Doon sa QC. Bilisan mo na. Halika na. Sige na, Isaya. Ano, suko? Suko agad? Katawan mo. Bilis na, bilis na. Oh. Yung bili. Sige na. Oo, sige. Oh, bilis na. Bilis. Sige na, takbo na. Aboli mo, Robel. Sige na. Malapit na tayo sa finish line. 21 km. Na, sige na. Ma-find naman. Oo, sige na, takbo na dun. Robel, wag mo nang hawakan. Ay, bala ka. Sige na. Oh, bloody pista. O, kayon, ganon. Oo, sige. Anong ginagawa mo? Oh. Sige. Sakit na. Nagsakit na nga. O, yung hakbang-hakbang kapag masakit na. Yan. Tas-tas mo rin yung kamay mo, ganon-ganon mo. Yan. Yan. Yun. O, Robel, matanggal na naman yung ano mo. Bilisan mo na. Sige na. Masanay din kayo niyan. Sige na, tuloy lang Isaya. Yan, ganyan. Yan. Yan. Sige, Isaya. Doon na kay Robel. Isaya. O na, sabay na kayo ni Robel. Sabay kayo. Sabay. Harap kayo dito. Sabay kayo, sabay. Ganon nyo yung ano nyo, balikat nyo. Na, tayo. Ikot niyo yung balikat nyo. Yan. Sige. Isikot mo muna yung balikat. Ha? Dalawa. Yung ganun o yan. Ikot, ikot, ikot. Ay, a little bird. Yan.
Yan. Tapos taas. Inwards or outward? Ganon. Ganon. Taas. Ganon. Unat! Dito ka, usog ka dito kay Dima Video. O sige na, talon na kayo, talon. Talon. Yan. Wait, Yan. Saya. Talon na. O, bilangin nyo, dapat nakailan na kayo. ilan ma? Hanggang ilan? Sige, magbilang kayo sa sarili nyo lang. 3, 4, hanggang 20. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hanggang 100 ako. 40, 50, Yes. 60, 70, 80, 90, 20. O, ikaw. Arabian or a farmer? O, ikaw. 1, 2, 3, 4, 5. Wala. Ang daya. Ang daya. Ang bilang niya pag-akangat lang eh. Madi, ito. 1, 2. Hindi, angat lang. Kain na. Grabe. Isaya, mag-run. Nag-slow run siya, ma.